Council kachari aron mate Sixth Schedule aron ilitum aphan nangkethan pu ilitum theklongle pinlang. Lasi labangso Council kachari aron mate Sixth Schedule aron komatlo nangkethan pulote, lake ilitum kachinghon nei akehai Sar J I Kathar, ilitum labangso APHLC aparty amahang pathenglo pu pen ilitum aphan longle aron pen chenglok lapen inglong asor atum depsi ladak Karbi Anglong along vote joklong chodangji lapen Karbi Anglong arlo kedo PGR VGR alongle along keche asor aron pen kedo atum aphan tharle nangji, mate ladak ke monit monor atum do longle, ladak ke inglong asor atum si, ladak ke kachopangreng avo abi athak pen chenglok kapachepan athai pu komatsi nangthan paklo pulote, lake itum kachinghon nei akehai Sar J I Kathar henlo. Lapen neli kethan pajin pon tang tung ma lapulo, labangso Karbi Anglong Autonomous Council along ilitum vote kejok ajakong, mate ilitum vote kejok a-right lake inglong aso ansi dolong chotji, mate non-tribal atum ke ladak vote nangjokdun nangle pu laso aphuthak ilitum Sar J I Kathar pusitame kedamtang ningkan throksi nerkep aphrang pusitame alangli Guwahati High Court along alo pajirdamlo, labangso alo kapajirdam pen Guwahati High Court pen Council aphan alanglitum lo nangpalelo, Council atum chiklo jonthom nangpon la akimi voter list mate nangtum inglong aso det vote kejok longji aphan nanglitum chesemar pu Council aphan pulo. Sitame pini arni anta ningkan pho ningkan throk ta keparthulo. Ta non anta labangso BJP asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Tuliram Ronghang pusitame non anta keche aso aphan kaphere, mate Pawan Kumar aphan kaphere, mate Himanta Biswa Sarma aphan kaphere ajok non anta inglong aso detsi vote kejok longchotji pu a-right abang mate voter list abang alangli semar khedetlo. Lapen neli isi ningje pon thu ingtung, non hekjong ilitum Karbi Anglong arat chetopet pen suluk sodak kachesong mate PGR VGR aphuthak. Labangso PGR VGR along aron pen kedo phrok atum aphan thangle nangji pu komatlo nangthan cheng. Labangso Karbi arat aphan kethan pen amek kapaphrang dak lake ilitum kachinghon nei Sar J I Kathar henlo. Lapen labangso PGR VGR along thangle pulote ilitum kevangjilang APHLC pen abangke sodak pensi chesongpo, lapen Karbi Anglong arat aphan, kedo-an arat aphan ili kachiningri kangtung ma lapen lo, labangso MLA election aphrang jongsi PGR VGR aron pen kedo keche aso aphan tharle thek pulote, non kevangjilang MLA election pen ke BJP aparty aphansi keparam vek nangpo, mate Karbi Anglong arat an pusitame BJP aphan abangke ilitum kroikredetsi, kroikredet nangpo. Lapen non komatsi labangso aparty aphan kapahai pen ma, komat aparty aphan kekroi pensi labangso a-PGR VGR eviction ji ma, lapen komat aphan aparty aphan pahai pensi voter list inglong aso an aphan election kejok a-right pichotji ma, mate voter list akimi nangpu banai pi unji ajakong keklem haiji atum pulote lake APHLC lo, lasi kevangjilang election ke ilitum kedo-an Karbi Anglong arat pusitame APHLC aphan vote pahai pen ilitum non kevangji MLA election abangke ilitum pahai nangpo. Lasi neli pathek pen lam than kejai kang alamthe abangke neli lapu-an helo, lapensi neli lamthe lapu-an singtang. Kardom.